الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сегодня у нас в гостях ученик магистратуры Исламского университета города Мекки Хабиб, который приехал сюда на учебу с Пакистана. И мы ему задали пару вопросов насчет хаджа. أيها الحبيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. سؤالنا: قد جاء موسم الحج وهو وقت كريم وقت شريف، ماذا ترون هل تجاه الحجاج الذين يأتون من البلاد المختلفة؟ ما رأيكم بهم وما علاقتكم وما شعوركم تجاههم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل مواطن ومقيم في مكة في هذا البلد المبارك بلد الله الحرام يعني يفرح ويسعد بحضور الحجاج الكرام من بقاع متعددة وبعيدة، ويتمنى خدمتهم ومساعدتهم بما يتيسر لهم من ذلك، ويفرح بحضورهم. وأيضا عند قدوم الحجاج إلى هذا البلد المبارك يعني يسمع منهم عن أحوالهم وأخبارهم ويتمنى لهم الخير حيثما كانوا. نعم. Каждый год с появлением здесь паломников с различных стран мира мы радуемся их приезду, общаемся с ними, получаем от них информацию с различных стран о жизни, об их жизни, об их отношении к исламу, об их проблемах. И каждый по мере своей возможности житель этого города, будь он временным жителем, будь он постоянным жителем, старается по мере своей возможности участвовать в их паломничестве, как-то помогать им. حبيب، ماذا ترون من الحجاج الذين يأتون من بلاد مختلفة؟ كيف علاقتهم فيما بينهم وكيف طريقة الحج؟ هل ترون منهم أشياء يعني أنتم ترضون بها أو يوجد في أشياء يعني أنتم تفرحون برؤيتها؟ نعم. Хотелось бы узнать, люди сюда с различных стран приезжают мира, и что вы видите вот от этих паломников, то, что они здесь совершают во время паломничества? Есть у них положительные моменты, которые они отношение к Мекке, есть у них отрицательные? Что вы в этом отношении делаете с паломниками? Как вы ведете работу с ними? الحجاج هؤلاء الكرام قد استجابوا دعوة إبراهيم عليه السلام كما قال الله سبحانه وتعالى على لسان إبراهيم. فهؤلاء الحجاج أتوا من بلاد بعيدة، أتوا لأداء نسك من مناسك الحج وركن من أركان الإسلام. نرى منهم أنهم يحاولون أو يؤدون الحج على ما تعلموه أو قرأوه أو تعلموه من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وكما جاء في كتاب الله الكريم بكل وجه وعلى كل وجه كما جاء في كتاب الله أدوه أداء كاملا، فنسأل الله لهم القبول والتيسير. Мы видим, что паломники, которые приезжают сегодня на хадж, по мере своей возможности стараются полностью выполнить тот фарз, который Аллах им предписал. По мере своей возможности, или они его дома выучили, или же уже на месте здесь как-то стараются обучиться это арканам хаджа и совершить его полностью в полном объеме. Мы видим, что у них есть такое желание полностью отдаться хаджу. И мы со своей стороны стараемся как-то в этом помочь. وفي الأخير حبيب، ما تمنياتكم تجاه الحجاج ودعاءكم؟ بماذا تدعون الله؟ И последний раз хотелось бы узнать, что вы пожелаете нашим паломникам в этом году? نتمنى للحجاج أن ييسر الله لهم حجهم ويتقبل منهم حجهم ويغفر لهم ذنبهم ويجعل لهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. ونتمنى لهم أيضا أن يردوا إلى بلادهم قد غفر الله لهم ذنوبهم. Хотелось бы пожелать, чтобы Аллах Всевышний принял их хадж, принял их ибадат, чтобы они вернулись здоровыми и невредимыми своим семьям,
чтобы Аллах их полностью простил их грехи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи